Амчыбжь ахыркәшарахь инеит, ус анакәха, аспорт жәабжьқәа реихшьаалақәа рыҟаҵара ираамҭоуп. Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит изхәашатәи адырраҭара «Аспорт адунеи». Астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Ихыркәшоуп ашкол хәыҷқәа рыбжьара 19-тәи ареспубликатә спартакиада. Аицлабрақәа шьақәыргылан 14 спорт хкы рыла. Уи иалахәын Аԥсны араионқәа рҟынтә иаашьҭыз еизго акомандақәа. Хыԥхьаӡарала 1501 аспортсменцәа алԥшаан аспартакиадаҿы. Ахәмаррақәа мҩаԥысон мызкы иалагӡаны. Уи аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит аԥшәмацәа Аҟәа, аҩбатәи иаԥсахеит Гагра, ахԥатәи Гәдоуҭа. Ареспубликатә спартакиада еиҿнакааит Аԥсны аҵара министрра. Гәыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп ари аиааира. Гәыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп ари аицлабра зхы алазырхәуаз зегьы. Ҷыдала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп араион аҵара ҟәша анапхгаҩцәа. Ҷыдала иаалкаан иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ахәыҷқәа, аспортсменцәа азыҟазҵоз атренерцәа, ҳашкол хәыҷқәа рҿы аус зуа. Шәаԥхьаҟа ишәзыԥшызааит аиааира дуқәа. Иҭабуп иазааԥсаз зегьы. Ааҩык аԥсуа спортсменцәа аиааирақәа ргеит атлетика хьанҭазы Европа ачемпионат аҟны. Уи мҩаԥысит иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы Шәача. Иианы аштанга аҵалараҟны ақәыԥшцәа рыбжьара аиааира игеит Вадим Староженко. Ари акатегориа аҟны аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит Николаи Староженко. 90 кьыла аштанга аҵалараҟны актәи аҭыԥ аанылкылеит аҭыԥҳа Камила Лакашьиа. Иара убасгьы иианы аштанга аҵалараҟны актәи аҭыԥқәа ргеит Максим Быкови Тимур Бичинови. Хы-спорт хкык рыла аицлабраҿы аиааира ргеит Самед Чачхалиеи Давид Шьанааи. Абқьаҭ ду асразы ареспубликатә федерациа раԥхьаӡа акәны еиҿнакааит «Аԥсны ахраҿа» захьӡу аицлабра. Атурнир мҩаԥыслоит абқьаҭ мпылтә кортқәа Аҟәа. Уи рҽаладырхәит Аԥсны ақалақьқәеи арегионқәеи рҟынтә хыԥхьаӡара рацәала аспортсменцәа. Аицлабрақәа цалоит аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны. Атурнир ӡбаҩы хадас дыҟоуп Елизабет Акуциа. Абқьаҭ мпыл асразы Аԥсны ареспубликатә федерациа хадас дамоуп Беслан Ашәба. Агәыӷра ҳамоуп, абарҭ ахәыҷқәа иазызҳауа иахьа ақәҿиара дуқәа роуп ҳәаны. Ҳара ҳганахьала дара аусура зҭаху, аспорт аҟазара шьҭызхырц ҳәаны, ишьҭызхуа ҳәаны иаҿу ахәыҷқәа ацхыраара раҳҭап ҳәаны, ҳрывагылап ҳәаны, амҩа иқәаҳҵап ҳәаны агәыӷрақәа ҳамоуп, хымԥадагьы убри ҟаҳамҵар ауӡом. Я занимаюсь теннисом уже 4 года. Мне очень нравится теннис. Я очень рада, что меня взяли на этот замечательный турнир. Меня очень хорошо подготовили мои тренера. Софа, Таня, сегодня они тоже присутствуют. Теннис я выбрала, потому что это очень, как, ну, все знают, что это такой королевский вид спорта. Он такой, как, грациозный. Все эти удары. Это всё так красиво. Вся моя семья играет в теннис, и мне тоже очень нравится. Я хочу выигрывать Уимблдоны, Роланды Гарросов. Хочу побить рекорд, как Рафаэль Надаль, 15 больших шлемов выиграл. Аҟәа ақалақь ахада ихраҿы агаразы аҳҭнықалақь аҿы раԥхьаӡа акәны еиҿкаан асахьаркыратә гимнастиказы аицлабрақәа. Уи иалахәын Аԥсни Урыстәыла арегионқәа жәпакы рҟынтә 100-ҩык инарыцны аспортсменцәа. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан Аԥсны асахьаркыратә гимнастикеи Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аилакеи рыбзоурала. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы аҳҭнықалақь Аҟәа имҩаԥысит асахьаркыратә гимнастиказы иаартыз жәларбжьаратәи аицлабрақәа ақалақь ахада ихраҿы агара ҳәа хьӡыс иаманы. Ари аусмҩаԥгатә иаднаԥхьалеит Аԥсны араионқәа рсекциақәа рааӡаҩцәа, Краснодар, Санкт-Петербург, Сириус, Луганск, Ермантәыла уҳәа рыҟнытәи 136-ҩык аспортсменцәа. Я могу сказать, что это первый кубок мэра в истории спорта Республики Абхазия по художественной гимнастике. Но и это первый турнир, где именно награждаются только первые три места. У нас только малыши будут награждаться по фестивальному типу. Сейчас у нас выступили старшие, кто уже исполняет четыре вида, и наши девочки боролись в этой категории. Ну, Что могу сказать? Борьба была тяжёлая. Ну, мы боролись, как могли. Есть ещё куда расти. Аицлабратә уарҳал аҟны агимнасткацәа ирыман алшара рыцыԥхьаӡа ԥшьба-ԥшьба номер ахәаԥшцәа рырбаразы. Аҭыԥҳацәа рықәгыларақәа ахәшьарақәа рыҭаразы Аԥсныҟа ааԥхьара рыман зҩаӡара ҳаракыз аӡбаҩцәа. Урҭ ражәақәа рыла, ақәгыларақәа зегьы рхатәы знеишьа, атехникатә ҟазшьа ҷыдеи рыман, урҭ зегьы ирыцклаԥшны ауп азшьақәа шыҟарҵоз. На данный момент отвыступали сейчас дети старшие по программе первого разряда, по программе второго разряда и по программе кандидатов в мастера спорта. Они проходили программу все четыре вида. Это было очень нелегко для детей, потому что очень тяжело именно многоборье в один день выступать. Ну, конечно, вот кто более-менее ровненько прошёл, без срывов, ну, те, конечно, в тройку попали. Мы старались максимально всё следить за этим. По поводу организации, мне кажется, что для первого раза это просто потрясающе. Очень красивые декорации, прекрасные вот эти плакаты. То, что у нас есть зона Kiss and Cry, это вообще только на соревнованиях там такого достаточно высокого уровня проходит. Вот, поэтому судьи тоже все работают, и, ну, в целом я оцениваю как достаточно высокий уровень. Иазгәаҭатәуп арҭ аицлабра дуқәа дышрылахәыз Аԥсны асахьаркыратә гимнастика аеҵәахә Софиа Баџьгәыаԥҳа. Я делала обруч, мяч, булавы и ленту. Ну, все четыре вида. Сделала я их неплохо, ну, конечно, были помарочки, но буду отрабатывать их. Ақәгыларақәа рыҟны иаарԥшын ари аспорт хкы иазҷыдоу атехникатә знеишьақәа, ахореографиа, акәашара еиуеиԥшым астильқәа, аҟазара лыԥшаахқәа. Иара убасгьы ицәыргаз ақәгыларақәа ирышьашәалоу ашәақәа рыла еиҿкаан. Аицлабра азеиԥш командалатәи аихшьаалақәа рыла Аҟәатәи акоманда ахаҭарнакцәа иранашьахеит ахьтәы медалқәа ԥшьба. Сириус акоманда актәи аҭыԥқәа ԥшьба ныркылеит, убри алагьы ақалақь ахада ихраҿа иаиааиуеит. Санкт-Петербург, Луганск, Ермантәыла ркомандақәа ахьтәы медалқәа акака ирыԥсахеит. Аҟәатәи акоманда акатегориа А аҟны ахьтәы медалқәа ирыԥсахеит Софиа Баџьгәыаԥҳа, Софиа Длеиԥҳа, Хьыбла Кәыҵниаԥҳа, Паулина Дениченко. Жәларбжьаратәи атурнир еиҿкаан Аԥсны асахьаркыратә гимнастика афедерациа абзоурала. Гәында Кәарҷиаԥҳа лажәақәа рыла, ҳаԥхьаҟа атурнир аҳәаақәа еиҳа иҭбаахоит. Адиса Саӷариаԥҳа, Ельдар Дамиров, «Аспорт адунеи». Аҽыбӷаҟазара атемахь. Аԥсуаа ирааӡоу аҽқәа аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит Краснодар имҩаԥысыз аҽырҩраҿы. Аԥсуаа анаҳамҭагаразы 2000 метра идәықәҵан араб ҽыҩқәа. Ари аиԥхныҩлараҿы аиааира геит Сансира аҽаԥшәма Ахра Ашәба. Зшьацқьа харҭәаау англыз ҽыҩқәа 2000 метра иахьеиԥхныҩлоз аҩбатәи ҭыԥ аанакылеит Ишцо Ашәба иҽы Аԥсны амч. И на третье место средним полем Теодорчик Максимус, дебютант. Компанию на финишную прямую выводит Апсны Амч. По финишной прямой в борьбе Посейдон Барс и Апсны Амч. Посейдон Барс средним полем. А Апсны Амч у бровки. На третьем месте Селенит. На четвертом Лоренцо Барс. Посейдон Барс выходит вперед. За несколько метров до финиша Посейдон Барс наращивает преимущество и выигрывает приз Трубилина. Броском на второе Селенит. Фотофинишем определим, кто был вторым, он или Апсны Амч. Анаҩстәи ҳанҵамҭа лызкуп абокс азы Аԥсни Урыстәылеи аспорт азҟаза Диана Мелкониан. Аҭыԥҳа аашықәса ирылагӡаны Урыстәыла атурнирқәа жәпакы дыриааихьеит. Ааигәа лара Урыстәыла аԥхьахә агаразы аицлабраҟны ахԥатәи аҭыԥ аанылкылеит, убри алагьы илоуеит алшара абокс азы Урыстәыла еизго акоманда алалара. Абокс иџьбароу спорт хкуп, еиҳарак игәаӷьны ари аспорт хкы ахь иаауа арԥарцәа роуп, аха иҟоуп агәаӷь змоу иӷәӷәоу аҭыԥҳацәагьы. Урҭ дреиуоуп Аԥсни Урыстәылеи аспорт азҟаза Диана Мелкониан. Диана дышқәыԥшыз дааит абокс ахь, 12 шықәса ракәын илхыҵуаз. Ианакәызаалак лара иџьбароу аиндаҭларатә хкқәа бзиа илбон, иагьлықәҿиеит иара. Ааигәа Урыстәыла аԥхьахә агаразы аицлабраҟны Диана арыӡны медал лгеит. На самом деле была очень достойная соперница. Она не раз выступала на первенстве России и не только. Она также числилась в сборной. Она была сборницей. Честно сказать, я ей проигрывала около трёх раз. На Москве, на первенстве Москвы, на чемпионате Москвы. То есть и на первенстве России я тоже ей проиграла в том году. В этом году мы провели очень хороший сбор в Москве, он проходил. Вот. И, конечно же, также не обошлись без тренировок здесь, дома у себя в Абхазии. Для нас это достижение, потому что за историю бокса в Абхазии первая девочка, которая попала в сборную России и выполнила норматив мастера спорта России. Это, конечно, для нас очень приятно. Мы долго и много работали над этим. Это была её шестая Россия. Не везло, и с жеребьёвкой не везёт иногда, бывает такое. Но в этот раз всё сложилось, слава богу, хорошо. Аашықәса ирылагӡаны Диана дықәгылахьеит Урыстәыла аицлабрақәа жәпак рыҟны, акыр шықәса лара Краснодар ахьӡала дықәгылон. Иаҳхысыз ашықәсазы лазыҟаҵаҩ Москватәи еизго акомандахь диеигоит, иара уи иахьӡалагьы аицлабрақәа рыҟны дықәгылеит. Мы выигрывали три раза, по-моему, если не ошибаюсь, первенство Краснодарского края, три раза мы выигрывали Южный федеральный округ. Крайний бой до первенства России был в Москве, турнир Софья Очигава. Она боксировала с белорусской. Мы там выиграли этот турнир, да. До этого мы выиграли мастерский турнир, но опять-таки вот из-за нехватки количества людей мы не смогли норматив сам выполнить. Арԥарцәа ркомандаҟны ҭыԥҳа заҵәык лҽазыҟалҵоит, Диана лзы уи уадаҩра ҳәа акагь лызцәырнагом. Патула илызныҟәоит абоксиорцәа. Лҭаацәагьы лара иалалхыз аспорт аҟны адгылара лырҭоит. Относятся отлично, положительно. В самом начале моего пути родители, конечно же, были против, так как, ну, я девочка, они хотели, чтобы я занималась, ну, те же танцы, допустим, или же более женский вид спорта, но душа потянулась именно на бокс, и вот и я недолго с ними дискутировала, то есть, но сейчас они уже, ну, 8 лет, как бы и не маленький срок, они нормально, положительно к этому относятся и радуются, и хотят, чтобы теперь они, наоборот, хотят, чтобы я дальше стремилась к чему-то большему. У меня многие друзья тоже ходят благодаря тому, что узнали, что я пришла на бокс. И девочки начали к нам ходить, ну, хотя бы для себя начали заниматься. Также и мальчики приходят в зал. Диана лиааирақәа реиқәыԥхьаӡара уадаҩуп, 60 инареиҳаны аиндаҭларақәа рыҟны дықәгылахьеит, реиҳарак аԥхьахә ҭыԥқәа лгахьеит. Аха зегь раасҭа лара иалылкаауа аҵыхәтәантәи Урыстәыла ачемпионатуп. Уи алыҵшәақәа рыла аҭыԥҳа Урыстәыла еизго акоманда дахырыԥхьаӡалеит. Анаҩсгьы Урыстәыла ахьӡала аԥсуа спортсменка илымоуп алшара адунеи зегь аҟны лҟазара аарԥшра. За 8 лет у меня было очень много турниров, очень много соревнований. Я даже не считаю, допустим, спарринги. Я точно счёт не помню, но около почти 60 турниров точно было. Половину из них, даже больше, я завоевала победой. Ну, первые места. Я трёхкратная победительница первенства Краснодарского края, также трёхкратная ЮФО Южного федерального округа. В этом году была моя шестая Россия. Честно, то есть за 5 лет, то, что я побывала на первенстве России, я, то есть, не попала даже ни разу в призы, а в этом году у меня получилось. Аспортсменка лаԥхьаҟатәи лыгәҭакқәа рацәоуп, аха макьана урҭ рҳәара мап ацәылкуеит. Акызаҵәык, абокс аҟны иреиҳау аҩаӡарақәа раарԥшразы илылшо зегь шыҟалҵо далацәажәеит. Пока я собираюсь выступать только по любителям, но есть кое-какие другие планы тоже. Я пока не буду их озвучивать. Очень много планов. В ближайшие, наверное, 2 года, может, меньше, точно буду выступать по любителям. Абокс ахы ачҳара, адисциплина, агәаӷьра уҳәа инымҵәаӡо иқәуԥхьаӡар алшоит ауаҩ иланаҵо аҟазшьақәа. Уи аспортсмен ианилам, апрофессионалтә спорт аҟны аангылара изаԥсам, лҳәоит Диана. Ԥсабарала иламзаргьы, аџьабаа дуи ахамеигӡареи ааирԥшыроуп абоксиор. Идыруазароуп аҵахара агьама зеиԥшроу, уи ада изыҟалом аиааира ҳәа азгәалҭеит аспорт азҟаза. Это бокс очень травмоопасный, и на самом деле мы больше теряем здоровье здесь, чем нежели там, ну, обычный человек, который даже не занимается. Ну, да, там фитнес — это уже другое. Те, которые хотят профессионально заниматься, что я им хочу пожелать, это, наверное, успехов в том виде спорта, в котором они хотят построить свою карьеру будущую. Самое главное — просто не сдаваться. Просто не сдаваться, так как если бы, даже элементарно скажу за себя, если бы я сдалась бы, опустила бы руки, ну, извините, три поражения подряд не каждый спортсмен готов выдержать и пройти. Вот. Ну, главное — не сдаваться. У меня при этом есть свой наставник, мой тренер Давид Авицба, который никогда вместе со мной не опускал свои руки, всегда мотивировал меня. Это как раз-таки благодаря ему мы пришли к такому результату, который есть на данный момент. Вот, и идём дальше. Мы выступали на шести первенствах России. На пяти нам не везло. Мы никак не могли, мы попадали вечно на каких-то первых номеров, которые, ну, правда, девчонки, которые приезжают только с Кубка мира, там, их очень тяжело выиграть. Что я могу всегда с гордостью сказать, это то, что мы никогда не проигрывали так, чтобы нам было стыдно. Мы всегда бились до конца. Да, мы уступали, но это не было так явно, что прям вот потом мы приезжаем и с опущенной головой ходим. Нет, мы всегда достойно мы выступали. Но в этот раз нам вот немного повезло. Адунеи аҟны аҳәсақәа абокс аҟны аҩаӡара дуқәа рҟынӡа инеиуеит, рхы иаиааины зегьы иддырбоит ирылымшо акагьы шыҟам. Ҳтәылаҟны имаҷуп ари аспорт хкы зҽадзыԥхьало, шамахамзар, аӡәык-ҩыџьак роуп. Аԥсны аҭоурых аҟны иҟамлаӡацызт аԥсуа ҭыԥҳа абокс аҟны ақәҿиара дуқәа аалырԥшуа. Диана Аԥсны раԥхьатәи Урыстәыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ зхырҵаз лакәны дыԥхьаӡахеит. Я всегда считал, что бокс и хоккей — это вот именно мужские виды спорта, которые не должны быть женщины. Но сегодня уже во всём мире женский бокс, он прям так процветает. На чемпионатах мира девочки выступают прям, и некоторые лучше, чем некоторые ребята, поэтому сегодня говорить, что женский бокс — это уже не то, немножко неправильно. Хочется, чтобы дети занимались спортом. Вот, борются девочки, да, почему бы сейчас и в боксе никого, ну вот, почему бы девочку не привести на бокс? Там некоторые родители говорят, нос сломают там. Но это на самом деле не так, потому что сегодня там есть, они выступают в таких перчатках, которые, ну, это невозможно сделать, практически невозможно сделать. У нас ходили к нам девочки, у нас были девчонки, занимались, не было такого массового прям, но точечно там приходили, не только хоккей, там где-то выступали что-то, но как остаться в живых, это нужно перетерпеть. Диана аԥхын зегьы Аԥсны аҽазыҟаҵарақәа дырхыслоит, анаҩс Урыстәылаҟа дцоит еизго акоманда алаларазы иақәнаго ашәҟәқәа реиқәыршәаразы. Иаарласны ааԥхьарақәа лоур, Урыстәыла еизго акоманда ахьӡала иреиҳау аицлабра дуқәа дрылахәхоит. Асида Саӷариаԥҳа, Ахра Амҷба, «Аспорт адунеи». Аԥсны акарате афедерациа аиҳабы Сергеи Демианов аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рзы ҳтәылаҟны аспортсменцәа ирзеиҿикааит аизгарақәа. Иазгәаҭатәуп ари аусмҩаԥгатә ишалахәу Урыстәылатәи аспортсменцәагьы. Дара зегьы иҷыдоу азыҟаҵаратә процесс иахысуеит, ирзыԥшу ачемпионатқәеи атурнирқәеи рыҟны иқәгыланы алҵшәа бзиақәа раарԥшразы. Аизгарақәа рылҵшәақәа анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Аолимпиатә спорт хкы иахыԥхьаӡало акарате ВКФ ахырхарҭала Аԥсны акарате афедерациа аиҳабы Сергеи Демианов ҳтәылаҟны есышықәса аспортсменцәа ирзымҩаԥигоит аԥхынтәи аизгарақәа. Сынтәагьы ари аусмҩаԥгатә иацҵоуп. На базе пансионата «Айтар» у нас одна команда. Вот в этих условиях живёт и занимается здесь, на территории базы. И к ним, соответственно, наши ребята, наши каратисты присоединились. И вот совместная тренировка тренеров из города Копейск Челябинской области и наших ребят, значит, всегда проходит, это очень интересно. Много нового для себя находим. Вот, много обмена опытов и много положительных моментов для спортсменов. Афедерациа анапхгаҩ иажәақәа рыла, ас еиԥш аизгарақәа есԥхынра имҩаԥысуеит ҳтәылаҟны. Ари аус адгылара арҭоит Урыстәылатәи акомандақәа рзыҟаҵаҩцәа. Аизгарақәа раамҭазы дара ҳтәыла иаҭааны аспортсменцәа иреиҳау азыҟаҵарақәа ирыхрыжьуеит. Сборы проходят у нас не в первый раз. Мы совместно с Федерацией Копейска принимали участие в международном турнире, который проходил в Челябинской области. Уже 2 года подряд мы туда прилетаем, и наши ребята участвуют в международных встречах. Там спортсмены ещё из России есть, из Казахстана. Вот. Также ребята приезжают к нам на соревнования и на турниры. Теперь сборы, это 10-дневные для этой команды, вот они пройдут по 2 число. Арҭ аизгарақәа рхысразы агәаҳәара ду аадырԥшуеит акаратистцәа ҳәа азгәеиҭеит Демьянов. Все эти каратисты, все эти спортсмены во главе со своими тренерами в течение 10 дней тренируются, по две тренировки в день. Очень хорошие условия, питаются, купаются в море, все счастливы, все довольны и не хотят, чтобы эти сборы заканчивались. Так и наши детишки, им очень нравится программа сборов, они каждый год уже участвуют в них и тоже просят ещё, ещё, ещё. То есть им нравится такой обмен опытом и общение с ребятами из других спортивных клубов и секций. Аспортсменцәа рыбжьара аԥышәеимдаразы зыда ԥсыхәа ыҟам акы акәны иԥхьаӡоуп аизгарақәа ҳәа азгәарҭоит азыҟаҵаҩцәа. Сейчас мы проводим очередной учебно-тренировочный сбор в Республике Абхазия. Это проект наш совместный с Федерацией каратэ Абхазии и Федерацией каратэ Копейска. Мы готовимся к соревнованиям Абхазия Open, которые проводятся уже второй раз. Надеемся, что они станут регулярными, и мы будем постоянно приезжать и постоянно проводить этот обмен опытом. Получается, абхазская сборная приезжает к нам туда, в Копейск, мы там проводим и соревнования, и сборы, и мы приезжаем, соответственно, сюда тоже по обмену опытом и по повышению мастерства спортсменов. Аспортсменцәа зегьы игәацаркны иазнеиуеит ирыду аҽазыҟаҵарақәа. Урҭ ражәақәа рыла, зегь раԥхьа иргыланы агәабзиара иазеиӷьу, хәарҭара злоу спортхкны ирыԥхьаӡоит каратэ. Иахьа ҳара абра ҳҽазааҳҵоит, аҩбатәи ашықәсоуп ара ҳара ҳҽазааҳҵоижьҭеи абас ҳаизаны, иахьа ахтәи амшоуп, абра ҳҽазааҳҵоижьҭеи ҳара еиҳараӡак атехника азыҳәан ҳазаарҵоит, иара убас физически ҳара ҳазаарҵоит. Иара атехника ала иаҳдырбоит, ииашан абал шгатәу, ииашан ишкажьтәу, иара атехника даара аҵакы ӷәӷәа амоуп, аилкаара хәыҷык ицәгьоуп, аха иара даара аҵакы ӷәӷәа амоуп. Иааиуа ашықәсазы иацҵахоит аизгарақәа рхысразы аҽазыҟаҵарақәа ҳәа азгәарҭоит аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа. Надица Саӷариаԥҳа, Ельдар Дамиров, «Аспорт адунеи». Иацаҳҵоит ҳдырраҭара, даҽаџьара иашәымган. Лыԥсы ҭазҭгьы рашәара 23 рзы 80 шықәса лхыҵуан аӡсаразы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, асинхронтә ӡсаразы Аидгыла зегьтәи иӡбаҩы хадас иҟаз, Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Людмила Фокина. Имаҷым ари аспорт хкы аҟны аихьӡара бзиақәа аазырԥшыз лара лааӡаҩцәа: Валери Багателиа, Лолита Назарс, Евгения Бояркина, Наталиа Калашникова уҳәа аӡәырҩы. В то время были у нас возможности. Был бассейн, были условия. Можно было заниматься. Ездили мы всё время на соревнования. Сейчас этих условий у нас нет. Поэтому условия намного хуже, чем были в советское время. В советское время мы ездили по всем городам Советского Союза, везде принимали участие и в международных, и всесоюзных соревнованиях. А сейчас этого нет. Был бы бассейн, были бы другие бы результаты. Знаете, за 3-4 месяца, которые мы получаем, в течение 8 месяцев мы их теряем. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аӡҭарчы шыҟамызгьы, Людмила Фокина амшын аҟны аҿар азыҟалҵон, изныкымкәа ҳҭыхратә гәыԥ аԥхынтәи аҽазыҟаҵарақәа ирҭаахьан. Лықәра шмаҷмызгьы, аспорт азҟаза ашьыжь асааҭ 7 инаркны усура хацлыркуан. Зыҟаҵаҩык иаҳасаб ала аспортсменцәа рахь лызнеишьагь хазын, ҷыдала пату лықәырҵон. Людмила Николаи-иԥҳа 12 шықәса лхыҵуан аӡалаԥаларазы асекциахь аныҟәара даналага, еицырдыруаз аҟаҵаҩ Геннади Қриа иахь. Людмила Фокина абаҩрҵәыратә институт даналга ашьҭахь, Асовет Еидгыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ҳарак лхырҵеит. Иара убри ашықәс инаркны, 2018 шықәсанӡа Аҟәатәи ахәыҷтәы спортшкол аҟны аус луан. 1972 шықәсазы Минск ақалақь абатут ҭарчы аҟынтә аԥаразы Асовет Еидгыла зегьтәи аицлабраҟны ахьтәы медал даԥсахахьан. 1980 шықәсазы Москва аолимпиатә хәмаррақәа рыҟны ӡбаҩыс дыҟан. Людмила Николаи-иԥҳа аспорт ахь илымаз абзиабара ҳәаа амамызт. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан иахьатәи ҳапрограмма. Шәареи ҳареи ҳаибабоит иааиуа ҳахәаша. Абзиараз.